était une fois un roi riche et puissant et sa reine. Le roi, c'est un roi, comment vous dire, il a de belles chaussures. Il a des bas brodés d'argent. Il a une veste de roi, des yeux, une bouche, un roi. Tous les jours, il rejoint sa femme à la salle à manger. Elle est pâle, la peau bleue, tellement fine, le regard lointain, tellement triste, et le souffle court, tellement le désir s'est échappé d'elle, la reine. Il dévore, elle grignote quelques grains de riz, quelques miettes de pain, et lui, de l'autre côté de la table. « Vous n'avez pas faim? Vous me désespérez. » Il se lève, il va à la grande fenêtre qui donne sur le jardin. Midi, c'est l'heure où son jardinier vient saluer ses salades, ses fleurs. Et justement, il arrive. Il marche sur le sentier de gravier. Les graviers en frémissent. Ah, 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 c'est lui, c'est lui. Il est comme un roi. Il s'avance et il s'approche de son potager. Les roses, en quinconce, se balancent pour le saluer. Les joues des tomates rougissent comme des jeunes filles amoureuses. Les salades se dévissent la tête tout cœur dehors pour voir le jardinier. Au milieu de ce paradis, un miracle arrive. Une fleur particulière surgit entre les salades. Elle a la taille élancée, les seins suspendus entre les boucles de ses cheveux, des hanches comme des dunes, la femme du jardinier. Le roi a le nez collé à la vitre. Comment fait-il, mon jardinier, que je paye une misère pour avoir une femme aussi spectaculaire quand la mienne n'est qu'un tableau? Il traverse la salle à manger, dégringole les escaliers, passe sur le chemin de gravier, les graviers se crispent. Aïe, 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 c'est le roi, c'est le roi. Et il arrive devant le potager. Jardinier, comment fais-tu? Mais pour ta femme, elle est magnifique quand la mienne n'est qu'un tableau. De quoi la nourris-tu? Oh mon roi! Oui, je nourris tous les jours ma femme avec la chair de la langue. La chair de la langue, c'est tout. Ah oui, mon roi, c'est tout. Le roi court aux cuisines. Il attrape son cuisinier par la manche. Cuisinier, tu vas me préparer un banquet de langue. Oui, de langue. Je les veux à toutes les sauces, de toutes les couleurs. Vas-y, crée, ne te retiens pas. Je veux des hachis, des purées, des papillotes, des estouffades pour demain midi. Toute la nuit, les chasseurs du royaume ont ordre d'attraper des animaux à langue. Et le lendemain matin, devant la cuisine, un tas d'animaux à langue. Midi. Le roi arrive dans la grande salle à manger. Le banquet est prêt. La reine est à son bras. Elle a un bandeau sur les yeux. C'est une idée du roi. Elle s'approche. Il a des odeurs, un océan d'odeurs. Lui grimpe dessus, elle arrache le bandeau. Elle regarde la table. Oh, un banquet de langue. Elle s'évanouit. Le roi la ramasse, la donne à garder à la femme du cuisinier et il retourne au potager. Jardinier, mais qu'est-ce que c'est que ce mystère? Moi aussi j'ai fait un banquet de langue, mais rien à faire. Quel est ce mystère? Je sais, tu vas prendre ma femme chez toi pendant 6 mois et moi je vais prendre la tienne et nous verrons. Et c'est ce qu'ils font.
Le roi prend la femme du jardinier chez lui pendant 6 mois. Le jardinier prend la reine chez lui pendant 6 mois. Le temps passe. Le temps passe vite dans les contes. Le roi est dans la cour du palais. Il attend le carrosse royal. Et justement, le voilà qui arrive. Le carrosse arrive, une porte s'ouvre, une femme en descend. Elle est comme un lys déployé. Ses yeux brillent. C'est la reine. Le roi s'en doute un peu. Le jardinier se précipite vers le roi. « Oh mon roi, rendez-moi ma femme !» Et là, dans le dos du roi surgit un pauvre coquelicot fané, la femme du jardinier. Le jardinier la prend dans ses bras. « Oh, viens, que je te nourrisse, mon aimé !» Le roi les arrête. « Mais non, mais expliquez-moi, qu'est-ce que c'est que ce mystère? Je veux comprendre. » Et là, dans les bras de celui qu'elle aime, on entend une voix murmurer, la voix de la jardinière. Le soir, quand il rentre, il me regarde. Et ce regard-là éveille en moi la femme, la fleur que je suis. Il parle, et dans notre cabane, aux planches usées sombres comme une grotte, le soleil se lève. Il parle, et le soleil envahit notre pièce. Il parle, et sur notre sol en terre battue, il y a des tapis de roses. Il y a des sources où je me baigne. Il y a des falaises qui m'étourdissent. Il y a le premier jour du monde. Et cela tous les jours. Sans ces mots, il n'y a plus de vent, il n'y a plus de lumière, il n'y a plus rien. Et je meurs. Derrière le roi, la reine bondit. « Oui, oui, c'est exactement ça. Venez, oh mon roi, que je vous apprenne la chair de la langue. »